Munat wawanaka, janiw larikam saraña layrapachax, qullu uywanak ukham qamiritayna. Kullaka Wallatan, kullaka larimpi. Wallatax chhiwchhinti qami. Laristi qallunaqanti qamiwi. Ukhama wasaru paypach jikhisjiwa. Sapa mayni qallunaqampi chhiwchhinakanti. Ukat kullaka Wallataxa alqa chhiwchhimpi saritaynawa. Ukat kullaka Lari ukhuma siwa: Uka chhiwchhinakax Wallatanak sumallawa. Kunat alkanakax chhiwchhimaxa, kunam ukhum misti, siwa uka Larixa. Kullaka Wallata ukhuma siwa. Kullaka Lari, ukax ratukiw luraña. Jan chiqanti. Kullaka Wallata arusi. Kullaka Lari chhiktiw. Kullaka Wallata, kunam luraña. Ukat kullaka Wallata ukhuma siwa. Kullaka Lari, mä wajar wajantaña wawanakaxa, ukat alqa alqallakiw misturi. Kullaka Wallataxa Lariru jan chikanti arusiwa. Kullaka Lari wakisjiw. Qutaru sari. Qallu larinakanti api. Quthatiyaru. Mä q'uchuqalapa t'ulanti junt'uchiw. Mä wajaqala. Ukaru lari qallunaq uch q'asa, q'asa, sapa mayni jalli. Ukham qhatita tukusjiwa. Ukat waja punku sit'ariw. Kullaka Larix p'inxañataki. Qallunaqax kunamasa, siwa. Kullaka Lari ukhuma siwa. Qallunaqanxa kunamasa. Qallunaqaxa lakanakpa laruskiw. Taqpach qhatita. Qallunaqanxa laruskiw siw uka kullaka Lari. Sapa mayni apsusiw. Taqpach jiwatawa. Sum qhatita. Ch'iyarkama taqpacha. Ukat kullaka Lari siwa. Aka qutax na wañachañ. Ukat, uka saxra wallataru na qatun. Kuta um laqhantisiw. Laq, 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 laq. Taqpach um umiriw. Uka kutak wañaran siwa. Uyruskiw. Kuta jani wañi. Ukhamakiw qamiw uka kullaka wallata, kullaka Larinti, wawanaka, janiw Larikam sarnaqaña, layra pacha ukakiwa. Sik'a wawanak, yuspajarpan. Jikisiñkama.